Attachi tapani. Pangnan anga envelope-ko toe aganonga. An·ching envelope-ko chitti chipa mai jekoba chipamo. Jekoba an·ching chipa. Uko an·ching atta tapa ong·ode, atta tapa ong·ode uko chitonggijade, ong·jaode uko okrakengo gin·gijade man·jawa. Mamung saloba kurina gita man·jawa. Uni gimin nike envelope-ko chaka ong·ode krak, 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 krak ine gin·anggen. Mo. Uni gimin jik aro seni gisepora indake ekrikatna man·pilgijako ma·gapaniko nangana. Maiba chongipa a·chelni giminan ma·gipani ekangaiode, segipaba ma·an uachi katangaiode, jikgipaba an·tangni ma·gipachi pagipachi katangaiode, on·tisa problem-nan, neng·nikani ma·gaprikani dongma dongja. Kema ka·grike chakchike watgrike, bujaigrike janggi tangani dongjaenga, ma·gapani dongjaenga. Mitam kode katrong ine mingpilaunan, katrongsade i·bapilaigen da·on ina. Indin pila mitam me·asarangkon dinamo, katrongna, baita bilsio changbri changbonga changdokrang katana mitam me·asarangde. Indiba re·bapilaigen, rimnapilnaba nangja, ukode gisik ka·sinode re·bapilaigen, ude dakrongmaia ine agana. Chingade ukode katronge donaia, ine pila. Na·songo ong·a, ode kema ka·ako uiade uijangade na·songnikode. Indiba iade ma·gapgrikgipa jikma jikse ong·jaengana nisamo. Chabo dakenga ode nang·kode aganjaengani, ade uia uijapani uipagenmo gipin songonirangara. Indiba generally agangopatenga sade man·gopemingna. Uni gimin, an·ching ma·gaprikani dongna nangana, jik aro seni gisepo. Jikgipaba katani ong·ja, segipaba katani ong·ja, se gital nikangani ong·ja, jik gital nikangani ong·ja, ma·gapgrikani dongna nanggen, jik aro seni gisepode. Indakgipa ma·gapgrikanikosa Isolde am·ana. Uara ka·saani attachi, kako man·e, ma·gapgrikani dongna gita nanggen. Uni giminsa Kolosi odhai 3-niko niken, niode niken, pod 13, 14-ko poraiatna, Kolosi odhai 3 pod 13, 14, saksani kosako saksa matnangako man·ode, chakchikgrikbo aro watgrikbo. Jedake Gitel na·simangko wataha uandake na·simang dakbo, ine aganenga. Saksa saksani kosako matnangako man·aiana, setaia jikgipaba, setaia segipaba basakobade. Indiba ia setanio chakchikgrikbona, Gitel jedake na·simangko wataha watgrikbona. Uni kosak, uni ja·mano mai dakbona, aro ia pilakni kosako ka·saako donbo. Ua chu·soka kaani ong·a, pod 14, continue ka·enga 13-oni. Ia pilakni kosako ka·saako donbona, ua chu·soka kaani ong·ana. Kaani ong·ode namen chu·sokgipa rakgi kajote dona gita ong·ana. Love inggipara, ka·saanira. Ia ka·saanichi kae donaha ong·ode, jikgipa segipako kema ka·na, watgrikna, chakchikgrikna man·ani bil dongana. Uni gimin ia ka·saani buduchi, jik aro seko kae dona man·na gita nanggen. Uni gimin ma·gapgrikani gimin Sastro janapa. Uni ja·mano, bon·chotgipao, gittamgipao, be·ensan ong·ani, became one flesh ine agana. Uamang be·ensan ong·aha ine agana. Uni gimin be·ensan ong·ani ine genchimode, sakgni mandeni gisepo, jik aro seni gisepo, donnugrikani gri janggi tangani. Donnugrikani gri janggi tangani. Segipa jikgipana, jikgipa segipana donnuani dongna nangjawaha. Be·ensanode maiko uia? Anga an·tang be·enni gimin uiabamo, angni gandilara barita tu·a, anga uia. An·tangni be·entangko be·ensanode maiko uia? Angni janggilrango bototot daka dongama dongja. Mo. Me·mangsoda dongama dongja anga uia. Anga an·tangni gimin bon·en ma·sia. Indiba na·simangde angni gimin uijawa, indiba angni gimin bon·e chone uigipade angni jikgipa ong·a. Mo. Angni janggilo me·mangsoda dongama dongja angni jikgipa uia. Ok sambengo maiaba dongama dongja angni jikgipa uia. Angaba jikgipani gimin uia, sakgnini gisepo kula kuli. Mo. Kula kuli, sakgnini gisepo. Ia me·chik me·a tikrimaniko mikmama miksongjaenga. Indiba janggi tanganio, dondime gimikkon dakani. Jikgipaba segipako uirikna nanggen, segipaba jikgipako uirikna nanggen. Maiko dakna sienga, maiko dakenga. Donnugrike janggi tangode kajia golmal dal·en ong·aigen nokdango. Jikgipa segipana donnuaiode, segipa jikgipana donnuaiode, namai nangna dake donnuna nanga. Segipa aganaignok. Angni segipa ong·jama, sadatgen, naignok segipan mo. Pangnan pangnan dake dakronga, changgittam ong·ahemingde, changbri ong·pilahamijamko chanchatode, niming. Dan bakti watjawa nangko siktengko, nachil mai, kni saldekdekan dokan mai daken. Yo, segipa jikgipako tikse dokan maina, donnue dakronganako nuba, mikka ma·gipaba. Me·chik ma·sikrang agangen, daka, dakpibia jokana uba, gri me·chik ma·sikrangba. Mainan dakpibia emo, doka man·aode bilsikolen, ia dakgiparangba an·chi kampilenga, nemo. Ue da·nang dokna nangan gipa gita nikai hangaban dike daka jokna biara, nemo. Ua donnue dakangipade namja, je kambo ong·ja maina. Mitamrang pagipa ma·giparang detangtangko jikgipana, pagipana ma·gipana donnugrikna skia. Nang·pa re·baode namjawane, ningen. Ma·giparang donnuna skienga, degiparangkon. Nang·ma nikode, nang·ma uiode namjawane, ine agana skigen segiparang. Namen donnugrike janggi tanga. Uni gimin jik aro seni gisepo one flesh. Be·ensan ong·e dongna nangana, donnugrikani gri. Gimikkon ma·sirikna nanggen nokdango janggi tanganio. Uni gimin sakgni mandeni gisepo pilakkon dondime suale cha·ani. Ia gimikko man·gopgenchim ong·ode ian turimani gimikko man·gopa. Segipa jikgipani, jikgipa segipani man·a nanganiko on·grikna nanga, ningipao. Mo, gimikkon name dake clear ong·e agangenchim ong·ode ia gimikkon be·ensan ong·anikode miksonga. Janggi tanga gimikkon me·a me·chik turima ong·aniko miksongja. Jikma jikse turima ong·aniko miksongja. Indiba janggi tangani gimikkon kula kuli janggi tanganiko miksonga. An·ching uia a·bachenganiko nigenchim ong·ode Adamba Hobaba nagante ong·achimna. Pap ka·na skang, pap napna skangde Isolni rasongan ganding chinding ong·aiana, Isolni gloryan, Isolni rasongan bisongko gana chinata gita ong·aiana, pap ka·ani ja·manosa bisong nagandeaniko uia. Uno miting bisong mai aganna, sakgnian nagandechim, indiba kratcha·nikjachim ine aganaba mo. Siako nikakon ba sastro. Sakgnian nagandechim aro kratcha·nikjachim. Kula ong·grikani donga. Isolni rasongo, uno tode. Isolni rasongo kratcha·nikgija, donnugrikani gri, janggi tangani donga, uno miting. Pap napani ja·mansa donnugrikani re·baaha. Matnanggrikani re·baaha ine an·ching nikgen. Pap napani ja·manosa pilakan sera-bera ong·aha, agangenchim ong·ode. Ulta pulta ong·tokaha gimikan pap napani ja·manode. Tip top ong·achim, tikan dongachim pap napna skangde. Unigimin, jiksani gisepo be·ensan ong·aniko nanga ine an·ching nikgen. Ia minggittam donga, watani, ma·gapani, be·ensan ong·ani. Unigimin an·ching ia minggittamko nimina nanggen, ma·o pao pangchakdugagipa ong·na nangjawa, nangchongmotana agrede, watgrikna man·na nanggen, jikgipa, segipa, ma·a pao pangchakdugagipa ong·na gita nangjawa, apsan somoion ma·gapgrikani dongna nanggen, jikni kosako jik, seni kosako se dakani ong·jawa, silbatin umilko nikoba, na·a me·asa, segipa, ba me·apa ong·e na·a gipinko niangna gita man·jawa, silbata me·asako nikoba, me·chikba niangna gita man·jawa, mitamde niken chanchi angni segipa aldurakja, aldurakkalgipako man·genchim ong·ode anga tik ong·sranggenchim ine segipako galna jotton ka·a, uni ja·mano segipako galgnok, aldurakgipa me·asako am·gnok. Uaba namskajawaha, ade aldurakachim, indiba skanggipa segipa gita ong·jawaha, namen skatang dakgen, ka·sanigija jakkalgen, angni gitcham segipan nampilachim aldurakjaoba ingipa skimani re·bagen, dingtang dingtang neng·nikanirangko da·o man·enga, an·ching ia somoini bako nikenga, se galemingna se gitalko ra·enga, jik galemingna jik gitalko ra·enga, bang·en nika, ma·gapgrikanian dongja. Uasan bang·ode donnugrikani donga, be·ensan ong·anian dongja. Ia minggittamko an·ching niode nikna gita man·gen. Hai da·ode, Kristian nokdango gadangrangni gimin niangskana. Gadangrangko sore donman·ahana ne. Kristian nokdangko nikanio an·ching pagipa, ma·gipa, dedrangni gadang dongana. Ua gadangko, positionko sretgenchim ong·ba ong·jawa. Da an·ching nikenga ia mondoliko nikanio pamong donga, presidentba donga, aro pamong dongkuenga, aro secretary donga, deaconrang donga. Gadang gadang sualahaba mo mondolioba. Aro songoba, songni president donggen, songni gaonbura ba sordar donggen, aro songni secretaryrang donggen, ba uni committee memberrang donggen, gadang gadang sualaha. Tode Isolni nikanioba, Kristian nokdangko nikanioba, sualgimin gadangrang dongana, sualgimin gadangrang donga. Ua gadangrangko an·ching nina, an·ching 1 Korinti odhai 11 pod 3-niko niatna, 1 Korinti odhai 11 pod 3, 1 Korinti odhai 11 pod 3, tarak tarak poriatna, somoirangde re·angenga. 1 Korinti odhai 11 pod 3, aro Kristo me·asa sakantini skotong ong·a, iako u·irikbona. Kristo me·asa sakantini skotong ong·ana, aro me·asa me·chikni skotong ong·a, aro Isol Kristoni skotong ong·a ine na·simang uichina anga sika, ine aganenga. Badina aganenga ino pod 3-o, 1 Korinti odhai 11 pod 3-o, iako uiatna sikana Paulara. Aro Kristo me·asa sakantini skotong, aro me·asa me·chikni skotong, aro Isol Kristoni skotong ong·a ine na·simang uichina anga sika, ine aganenga. Ia Kristian nokdangko nikanio ia gadangko uichina Paulara namnikana. Skanggipade nokdangode Kristo number 1 ne, ine uichinana nokdang ge·antian. Gnigipaode Kristoni ja·mano sawa ong·aiahana, me·asaan ne, ine ma·sichinana. Gittamgipaode sawa ong·aiahana, jikgipaan ne, ine ma·sichinana. Brigipaode sawa ong·aiaha, Ephes odhai 6 pod 1-o seaska, dedrang nang·ni ma·a paako Gitelo manibo, ine seaba mo. Brigipa line-ora sawa ong·gen, gadangora dedrangrang ong·gen. Unigimin dedrangde ma·ani pani ning·osa aikoba uibo. Ma·ani pani kosako chakatgipa dedrangde niam pe·enga. Nokdangni niamko pe·enga, Kristianni niamko pe·enga, Isolni niamko pe·enga. Unigimin gadang donga. Saoba jikgipa, segipani kosako bil man·e janggi tange ong·ode, na·ba positionko ra·sikenga. Nang·ni kosako nang·ni segipan ong·a, iako ma·sina nanggen. Ia gadangrang donga. Uni number 1-ode Kristoan re·bana gita nanggen. Nokdangni skotongde Kristoana. Unigimin seno aganenga. Me·asa sakantini skotongde Kristo, me·chik sakantinide me·asa ong·ska, ine talate on·enga. Dedrangara ma·a pani ning·o ong·ska, ine mine Ephes odhai 6-o pod 1-niko nigenchim ong·ode, agane on·skaenga. Unigimin ia gadangrang donga, Kristian nokdangko nikanio. Skanggipa gadango sawa Kristo. Unigimin Kristo pangchakgipa nokdangko an·ching nikna gita nanggen. Jikgipaba, segipaba, dedrangba, Kriston pangchakna nanggen. Isolan nokgimikni skotong, dedrangba uina nanggen, Babaniba Jisuan skotong. A·iniba Jisuan skotong. An·chingni skotongde a·i baba ong·a, dedrangba ma·sina nanggen. An·ching gimikni skotongde nokgimikko man·gopia skotongde Jisuan ong·a, ine ma·sina nanggen. Nokdang gimikan, pagipaba, ma·gipaba, dedrangba, an·chingni asol skotongde Kristo ong·a, ine ma·sina gita nanggen. Unigimin Kristoan nokdangni pangchakani ong·na nanggen, nokdangni skotong ong·na gita nanggen. Unigimin iakon Paulara uiatna sikana. Kristian nokdangko bingbing bangma riknaba donga na·songde. Unikode sera-bera ong·gnok, ineming. Unigimin iako uiode na·simang smooth ong·e name pangchake rikna man·gen. Iako uiatna gita anga sika, inemingna Paulara aganatengana. Unigiminsa skanggipade an·ching Kristoan ong·ani gimin, Kristoni gimin nichenggen. Kristoan nokdangni pangchakani ong·a. Saoba Kristo pangchakgija nokdangko rikode, ua nokdang be·grugipa nokdang ong·aigen. Kristian nokdang ong·oba, be·grugimin nokdang ong·gen. Isolni rasongko man·sokjawa, Isolni patianirangko receive ka·na ra·chaksona gita ua man·jawa. Maina ua be·kningatako man·gen. Kristo pangchakgijagipa nokdangde. Uni nokdang ge·gnini gimin, nok ge·gniko rikgipani gimin changni chang da·springoba skigipa, an·chingni skigipa saksa aganenga, mija maiba saloba anga aganataha. Matthew odhai 7 pod 24 niode nikgen, saksa mande cheng·gipa dongana, mande sal mande dongana, ua an·tangni nokko maio rikahana, ro·ongni kosako rikahana, aro mikkaba wabahana, chiba dal·bahana, balwaba balbahana, aro nokko nok rikgipako su·pekgehana, indiba nokara be·gruatako man·jana. Maina uni pangchakaniko ro·ongni kosako rikahachim, nemna Jisu an·tang toe agana. Ni an·ching nokdangko rikani ro·ongni kosako, ro·ongara sawa, Kristoan rong·brak ong·a. Kristoan rong·brak ong·a. 1 Korinto odhai 10 pod 4 pod 5-o agana, Mose mang jensalo rong·teko nike takne doktaka, rong·teoni chi ong·katana, uko ringtokahana. U rong·brakara sawana, Kristo ong·ana. 1 Korinto odhai 10 pod 4 pod 3-niko niode nikgen. Je rong·brakaniko skango Israelrang chi ringaha, u rong·brakde Kristo ong·ana. Unigimin skangoni Jisu be·en pile atchikuja, rong·brak gita uamangko dilskaha. Rong·brakoni ong·katbaha chi, aro uara Jisuko mesokani, mesoksoani ong·ana. Indine sea, 1 Korinto odhai 10 pod 4 pod 5-niko niode an·ching nikgen. Ua rong·brakara Kristo ong·achim. Unigimin rong·brako pangchake rikgipa nokdang ba nok ine agangenchim ong·ode, Kristo pangchake rikgipa nokdangko miksongenga. Unigimin mikkara, balmanduriara, balwara, Saitanni bragoatanirang, ia a·gilsakni ma·juanirang, a·gilsakni ruraanirang. Indiba jen somoio na·a rong·brakni kosako nokko rikaha, mikka balwa rakbaode, ilengatako man·jawana, Kristo pangchake rikgipa nokdangde. Unigiminsa, mikka balwa rakba miting somoi an·chingna donga. Nokdangan sokbabebea mikka balwarangni. Basakoba chanchisokja mai dakpilgnok ine nokdangko rikanio. Basakoba aiao ine skimanirang, neng·nikanirang, jajrenganirang nokdangko rikanio re·bagen. Balmanduri re·bagen, mikka re·bagen, aro chi dal·bagen, su·pekegen. Indiba na·a ilengatako man·jawa. Maina na·a tik ong·ao pangchakaniko, foundation-ko na·a tik ong·e donahani gimin, nang·ni nok be·gruatako man·jawa. Nang·ni a·selde ong·jawa, indiba Kristo pangchakanian Kristo ong·ani gimin, Kristo rong·brak ong·ani gimin, na·a uni kosako rikahani gimin, nang·ni nokko nangtengna man·jawa, rong·brako su·tenge bon·aigen. Rong·brako su·tenge bon·aigen, nokko be·atna gita man·jawa. Saksa gokakgipa mande dongskana, ia gokakgipa mandeba, da·sisan skigipa aganengachim, apsan estimate-kon man·aha, nike rikbo, nike rikbo ingipakon apsankon man·aha, indiba ia mandeara rong·brako rikanipan an·chingo rikskahana. Jensalo an·chingo rikaha, apsan chian dal·baia, apsan force ne, apsan bilni bilakanian re·baia. Mikka waaba apsan bewalo waaha, chi dal·aba apsan bewalo dal·aha, balwa rakaba apsan bewalon rakaha. Indiba ia nokkode bilongen kning ripik dakpile be·atahana. Namen gakbeaha ine Sastro sea. Maini gimin foundation tik ong·jana. Pangchakanian tik ong·jani gimin be·gruatako man·aiahana. Unigimin da·alo Kristian nokdangrang pangchakani tik ong·jaode, balwa rakbaon, mikka waabaon, aiao, mande ka·de, ine mingnamo, be·gruangaigen. Isolko olakkianikoba dontongaigennok, gilja re·anikoba dontongaigennok, mandir re·anikoba dontongaigennok, Isolko dam·nikaniba dongangjawaha, uan sera bera jeko man·a cha·gen ringgen, ine nokdangko, ong·rong bewal gipin jatrangni rika gita nokdangko ran ka·na mangmangsan rikaigenok, Kristo pangchakgipa nokdangkode rikjawaha. Nike balmandurirang mikkarang pe·na man·gen. Ni pangchakanide tik ong·na gita nanga. Kristian nokdangko rikanio. Anga pangnan toe aganronga an·tangni nokdangni giminba. Angni jik ra·egipa nokdang man·e cha·pagipa ong·ja. Bari damsa extra-ba dongja. A·pal damsaba ge·saba dongja. Aro angni jikgipa ra·angmitingrango nok jamrangba dongpaja. Namen kangalgipa nokdang ong·a. Angni ma·gipade gram sebike ka·paani gimin, angade aldu mittangako namkalen man·pachim. Indiba aisijok 95-an, uni ja·manode anga ambimango cha·na gita nangaiaha, brangaha, angni ba·rama dongja. Uni gimin aini siani ja·manode ambimango anga cha·na gita nangaia, dongna gita nangaiaha. Uni ja·mano bia ka·ani somoi ong·ahon anga bia ka·e re·angaha. Aro uno angni jako 10,000 tangkasan dongaia. Aini tangkako anga man·rikachim, gratuity-na, leave salary-na, GPF-na ingiparangko lak 1 14,000-rangmang anga man·rikachim. Uni uni somoini bako anga Isolko tik ong·e ma·sijaha. Bimungrang Kristian ong·aha. Uni gimin anga bading chiwala daka, ringa cha·a maiko daka, tangkade bon·angjok, 10,000 mangmang jako donga, aro uko ra·e anga angni jikgipani nokona re·angaha. Unoba anga namen chanchina changkuja. Mane gisik dambe gita ong·miting ong·ani gimin. Uni gimin uko namen jakkana changjajok, nokona sokangaha, nangako ade jacket-rangko ra·na sin·kari November-o 5-o bia ka·jokona, sin·kari somoi noka manigipana, neu cheksarigipana, obate nanggiparangna, nokni manderangna gimikna jacket kingprak kingprak, foreign-niko ritchaprakprak dakgipa jolko ra·e on·tokaha, bon·angjok tangkade. Uni ja·mano angade maiakjok merongkoba ra·na, ani merongkoba ra·jok, bon·angjok. Hat kali ong·aiaha ja·manode, angade. Tado nokdangode chol ong·ja. Uni gimin angni manigipa am·bol pale alduna nangaha. Angni jikgipa samrang ratnapaha saniba mi ge·anike patalo. Mi ge·kario ge·na re·angaha. Bitchil dokkario dokna re·angaha. Mi ratkario ratna gita re·angaha. Angade da·o ia chuang gitara doktonggipa donga, ka·e. Da·o bia ge·tara doktimenga ino. Bia donga, bia chonenga. Uo jonggipa saksaba re·baa, biade atchi sikakkuja unode. Ine biko anga nitimsoa noko. Cholija, an·tangde mamungkon cholija jokona mo. Tumi choli pangchakani watgaljaa anga. Angko chawari sing·gitan atchumang dini sagatang gisik ra·kuenga. Aiaba dongjaha jokona, nokni manderangko sing·na man·jaha, ambi atchusa sing·aiaha. Ama kako sing·na rimna re·baengachim ine aganengon. Chinga ia ama kako maina kanggen, maina rakgen. Bia ra·na gitan miksonga jokona ra·china, ineming aganaha. Indiba chinga mai dakako watatgenisa, ineming. Ia mandede ua dingdingsan site nija, ineming. Godalkon rim·e nija. Mai dake choli dilgenisa chingade. Uasan chingni aganani dong·aia, rimangaibo, ine watataha. Choligijakon niken rimbabebeaha. Angni noktangni, ia chikon anga jik ra·e dongengachim noktangni manderang. Ua somoini bako namen kosto ong·aha, changsani merong dongjaha noko. 10 baji ba 9:30 ba 11 bajirang ong·aenggen nokona bajikode gisik ra·jaha. Da·ode miting salchuangpila merong dongjaengachim. Angni jikgipako Mati odhai 6-oniko poraie dilaha. Do·drangko nie chanchibo inenggipa, a·bani bibalrangko nie chanchibo inenggipako anga poraie dilahachim. Pilakna skangba Isolni sonok uni kakket uni ka·dim uni ia pilakkon on·dapgen, inemingna poraie dilaha. Aro uni ja·mano naraken an·ching dongjok dongja, ine anga aganaha. Angni jikgipaba agree ka·aha. Unode ia chuang donga aro jongsari ua changrogipa gital dokenggipa mo. Bass guitar. Ua angni jongsari ong·skaa. Bia donga aro chuang donga, bakramde dongkuja, chonmiting ong·enga. Uno bia aganaha. An·chingde dal·dalgiparangde man·enaba dongkumoba bi·sarangara. Angni jikgipa bi·sarang dongtaia ui mai dakgen mo. Da·ode angni mani tanggipa. Chingade SDO office donga, uno quarter damdamgipa donga. Ua quarter-ode gipin gipin biaprangchini manderang kam ka·giparang quarter-o dongchaka. Da·ode uamangona saoba mande ma·sigipana bia re·angaha. Dingtangmancha bia agane re·baaha. Tangkako bi·baaha, bol olsa olbana dong, on·atchengkoba tangka, inemingna. Haida olsama olgninanma bia tangka bi·baaha, am·bolkode ra·na man·kuja, am·bol noko dongjani gimin, am·bol pala. Uni ja·manode, merongko ra·emingna, bia song·bo ine on·eaha, song·e cha·aha. Indiba angni manitang da·ona kingking, bilsi 14 ong·enga angni jikgipa ra·oni, changsaba angko aldurakjani giminba saikuja, maningkuja, bilsi 14 ong·pilaha. On·tisa sakgipinoba a·dinga dongja, nokoba a·dinga dongja, ia chawari rimba dakgipaba kamnainaba dongja, mo. Dakpile man·an man·gakahama Isolan dingtangatamo gode bija. Jibong jamaino, dakpile, da·ona kingking, noktangko rikanio support ka·a, angni manigipaba. Niken, am·bolrang pala, samrang rata gimikko, aro walgimik gimik na·warang niska. Ua somoini bako wachi kare ong·ode, patalo chi bang·a, chirang dal·a, na·wan nia. Walgimik gimik na·wan nigen, 3 bajirang ong·jokode, nokoni re·bagnok, palna gita re·anggnok, na·tok koksisarang man·a, na·rimbungipa na·song badingen, na·rimbungipako man·bata basako magurrangko man·a, mo, na·patchinggiparangko man·a, puti masrangko, uarangko man·a, palna re·angska, mitamni ka·sachakemingna, sotbongani biapo 100ba on·ataia. Unode uako merong bregen, salgimik tusi petangskaenako angade. Walgimik na·wan niaha jokona, walgimikde, salode mikrakna man·jajok, tusi petangska salgimikde. Nike choliba ka·sine ka·sine. Aro chinga mai daka, nok babilchi dongpaa, ua uno miting, da·ode Isolni ka·sachakachi, adita gadangona wa·sini nok ong·oba tin pinede dongpana man·enga, maina katchagenmo. Ua somoini bako sinchake donga, maibako. Nokko, babilchi be·angna am·a, chong·kampetin ge sinchaka. Ai uasan bang·aide damdila naponga. Sat gita. Do·ga chipaba naponggipa gita nachakba menggipa napangna man·taia. Do·ga chipai namdini dongjaro sat gita naponga donga jokna wa·si bi·pre donga ha. Uan dakarangba donga. Aro chingni am·pangni nok ong·mitingo, uno miting mai daka chingni chugipa tik takon chisela. Mikka tai tai tam tam gim gim gam gam ode wai. Nisaya chingade. Jimna nangoda an·ching nokkingde ne, nemang. Bian bebe mikka bang·e wa·ahore tik tak chingni chugipa kosakon chiselani gimin plastikko ane dona nanga tak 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 ne plastikko gakdapa. Jama chinga jiksisan raote gala gipin plastikko dona chika. Nike daka. Basako walgimik tusina man·ja. Mikka bitchini gimin. Uan dakgipa obostao indimangba Kristoko watgalgija dongaha. Kristoko watgalgija. Ja·mano anga dingtangmancha kam mingsa chonako man·paa. Mission school, Vineyard school ingipao 800na dormahan anga bilsi 10na ka·aha. 800 dormahan uniko bakchikni baksako on·kuenga, 800ko. Uni janggitin, uni ja·mano anga poraie roe, poraie roe mingna, dingtangmancha da·ode Sarva Shiksha ingipao mo. Kam, chonarima kamko, teacher-ko man·paha. Aro uni dormaha bang·jao uni uchi chule man·paenga. Angni jikgipaba ge·sa dokanko chone dakenga. Chone dokanko dakenga. Skul bi·sarangna aro ua support-ko man·paenga. Maiba maikobade bia bree dakchakpaenga, nokni bosturangko biaba breenga. Mijarangba rason daka dong·jamo. Gombol nangana gombol breenga, maikoba nangana ra·taigen nanga de, dangdike mingming angna. Da·ode Da·ode dakgipakosa ra·skagnokgen. Dakgipakosa ra·skagnok. Ude dongaha, da·ode uko ra·skagnok. Ne plan ka·biade. De namaiaba ra·ebo, ne angaba mo. Unike support ka·enga angna, jeba ong·jamaina. Une ka·sine ka·sine Isolni ra·doanichi, adita gadangrang tangdonanpa. Je bosturangko manderang da·o ia chasongo jakkalpaengachim, ua bosturangko noko jakkalna man·paengaha da·ode ka·sin ka·sin. Jerangko nanga dongachim nokdango mo. Mai mai bosturangko TV nango, TV dongpaenga, Isolni ka·chakachi, showcase nanga, showcase dongpaenga, mo. Computer nanga, computerba dongpaha, dongjagenchim, cholok nampajagenchim ong·aba, fridge nanga, fridgeba dongpaha, mo, uandake. Dakgipa nok su·chatgipaoni, mo, nokking naponggipaoni Isol ka·sin ka·sin ra·doaha inesa aganna miksongenga. Unigimin Isolo pangchakgipa nokdangkode, Isolde ka·sin ka·sin chol on·e ra·doaiana. Unigimin Isolni ra·doaninade, Kristo pangchakgipa nokdangko rikna bi·jawa, Kristo pangchakgipa nokdangde. Angko balmanduri rakdapa gitan ong·jok, mikka waba bebeaha, aiao, ine inaha, mo. Merong dongjaha, aiao, ine inaha. Aro manderang chonnikkuenga. Toromni kattako skiana, uchi uchi gitar soto joe git ring·ana, nokdangkode aldu rakjaengana, namen chonika manderang, songni nokni manderang, mikchepanirangko man·a, noko home prayer dakpaa, prayer meeting ka·panioba, namnikgijagiparang chingade gitrangko ring·ajokana mo, chorus gitrangkoba ring·a, mitela ring·anirangko ring·a, A·chik ritanikoba ring·aia, aro chingade noko je donggiparara gipin chini i·bagiparangba dongpa, uarangba ching noko tom·dake baskode bia, mitam namnikgijagipa me·chikma saksa donga, bia i·pakenga. Tango gilja ka·ode rake rake git ring·nabe. Nang·a nokona i·bapilen. Dakte dakna ka·donga. Maini gimin, kangalgipa nokdang ong·ani gimin ka·dongaia. Sao, sako pangchake naio, amokade noba namjonanin dongja. Mo, nengrae nikaia, chonnikna amchepna. Diba, Isolni ka·sachake da·alo songni nokni manderang, manderangna gita a·bachengaha. Chuangpa maikoba agangenma, na. Songni meetingrango. Aro songni gitangko general secretary donaha changoba changpajaoba. Songni nokko, songgimikni general secretary donaha changoba changjaoba. Manderangna a·bachengaha. Giljarango skina donna gita a·bachengaha. Aro anga BYF-ni accountant ong·enga. Aro angni programrangko sing·esa songoba donaha. Da·oba ia programona re·bakoba songni manderang ma·sirika. Biade uchi programna re·angengana. Ian pakode bia dongjawa, ine mingna. Mo, unigimin uia, unigimin angko program donachim aba, batchio program dongjama, ine sing·chenge donronga. Unigimin mande ra·anirangko mondolio man·aha, mande ra·anirangko gittimo man·aha, mande ra·ako man·na kragipa nok donggiparang, gari donggiparang, gari ge·gni ge·gittam donga, nok dalan rika gimik donga ua manderang, chuangpa, ine mande ra·a. Mo, maini gimin, Isolni giminsa. Songni meeting maiba ong·o, gimikan agan matchotokjok, angade agankuja ong·ode, me·apa dakgiparangoni, dilgipa dakgiparangonin, jerangan man·e cha·gipa ong·achim, chuangpa maikoba aganpaboda, ine ingen. Maiko indinako man·na krachim angara, bimangkoba nibo banggal dakaia, mo. Nangdangja, height-koba nibo den·sotak dakaia, mo. Health-koba nibo ramsirangni naktaia. Mikkim dongja ine aganna gita man·gen. Maman dongsrangja, mo. Indioba Kristo pangchakgipara, Kristo pangchakode indake Isolni mande ra·aniko man·skagen ine Sastroba sea dongani gimin, Sastroba angko mande ra·gipa mande ra·gen ine sea donga, unigimin Isolni mande ra·ako an·chingni nokdangrangko rikanio, an·chingko mande ra·gen, sani gimin, Kristoni gimin mande ra·gen, Kristo pangchakgipa nokdangko na·a rikang ong·ode. Unigimin skanggipade Kristo pangchake rikanian ong·a. Darangba Kristoko watgalnabe, ma·gipa ong·e, pagipa ong·e, dedrang ong·e, Isol nang·ni dukko neng·nikaniko, noksing nokking chiselanikoba nikenga, merong donggijanikoba nikenga, indiba Isolna songoe nanga. An·ching uia gue ge·o, da·o ge·a, da·o pale cha·na man·ja. Rubber ge·o, da·o ge·a, da·o pale cha·na man·ja. Bi·sa atchio, da·o atchia, da·on dal·jolako namniknaba donga, jakmako cha·na siknaba donga, ukoba man·ja. Jakma cha·na gita bilsi 6, bilsi 7, bilsi 10, 14, 15 nanga mo. Indiba Isolni ka·sachakachi angni bi·sari bilsi 10 ong·baton totot chasako den·ata dakaia, wa·akode. Jakma cha·e 10 bilsi ong·aengari jatniko totot chasako den·aia. Iange mingna. Charu kola. Na·tok am·enga da·oba ada seplong na·tok am·na ong·a jakma cha·manpilengaha degiparangniko. Dal·a chu·ongkujan, uamangni on·anako cha·manpaenga. Aro skang bi·sa sonkalmitingo angni depante da·oba donga uchi noksikchi, bia aganengachim charu koksigniko kola. Koksisa kole ra·baha. Uni ja·mano aro koksisa kolbateha. Nikode sore pake donaha. Baba, anga na·simangko alduengahaba mo. Namaka uan. Ka·dinga dakenga an·tangko aganode. Baba, angaba na·simangko alduengahaba mo. Daka, oe alduengahaba ne. Charurang kole on·a. Jakma cha·a, indiba jakma man·chako cha·na gitade an·ching bi·sarangko poraiatna nanga, dal·atna nanga, aro uamangko chu·sokatna nanga. Uni ja·mano an·ching uamangniko dakchakaniko man·pilgen mo. Sengnade nangaba mo, somaide. Ning senggijarangsan nokko man·jawa, senggijarangsan gamko man·jawa, senggijarangsan an·ching Isolni patianiko direct Saitanni patia gita, miteko olakkigiparangni dingtang bewal on·a gita, Isolde an·chingna patija. Chakchikachi, bamachi, onatachi, aro Kristoko rim·kingkingachisa an·chingko ra·dogen. Niko rim·kingkinggipa nokdangko ma·a-pako nangenga. Ian Kristo pangchakani ine agana gita namnika. Hai da·ode gnigipa gadangara sawachim? Nokdango gnigipa gadangara sawa, Kristoni ja·manora? Sawachimse? Pagipa ong·aihaba mo, pagipani daittorangko tarak tarak somaide re·angenga. Jeba ong·jamaina. Unan somaikora jakkalna, ganem jakkalataina hamo. Pagipani daitoni gimin, acha agankuaibo masai? Aganaibo konba mo? Somairang re·anggenchim ong·ba agansrangkuaina mo. Matchotna gitade nanggen, ta·rak ta·rak. Uni gimin me·asani, gnigipa Kristian jani me·asani gadang ong·aia, uni me·asani gadango ta·rak ta·rak nina. Hai number 1-o me·asa sakanti iako uichina, number 1-o me·asaan noktangni skotong ong·a, aro kamalba ong·a. Iako ma·sirikna ne. Nengrai ma·sirikaina, skanggipa number-o, me·asani daito, pagipani daito, Kristian noktangko rikanio pagipani daitorangan maiarang ine sing·genchim ong·ode, skanggipa daitoara, na·a nokgimikni skotong ong·a, nokgimikko na·a chilna gita nanggen, nokgimikni gimin chanchina gita nanggen, nokgimikni gimin daito ra·na gita nanggen, apsan somaio na·a kamalba ong·a nokgimikni. Na·an Isolko olakkidilgipa ong·na nanggen, na·an Isolna kendilgipa ong·na nanggen, na·an Isolna bamdilgipa ong·na nanggen, na·an Isolo pangchakdilgipa ong·na nanggen, na·an Isolni kattarangko poraidilgipa ong·na nanggen, na·an Isolni katta gita re·ruradilgipa ong·na nanggen, na·an Isolni gita Isolde nikesa ong·a ine dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Noktangni kamal ong·ode, Isol baksa agangrikenga noktang gimikko ra·anggipa, noktangni connection-ko, Isol baksa, noktang baksa connection-ko ra·bae on·gipa. Kamalde, uandake dakgipa kamko ka·gipa ong·a. Uni gimin, na·a pagipa ong·e uko uibo, Isol nang·ko noktangni kamal ong·na seaha. Noktangni skotong ong·na seaha. Saoba pagipa, ino asongenggiparangoni Isolko olakkidilgijagipa ong·engode, na·a da·alon decision-ko ra·angbo, see ra·angbo. Angaba Isolna kendilgnok. Angaba Isolko olakkidilgnok. Angaba gilja re·dilgnok. Angaba namgipa kamrangko dakdilgnok. Anga noktango Isolna bamdilgnok ine. Nang·kon Isolde senge dongana, noktangni pagipakon. Job de, Job odhai 1 pod 5-o sea, pangnan pringanti ine agana, chakatemingna, dedrangni gimin hom bolirangko on·ana, pangnan dakrongana, noktangni daito ra·ako pagipa ong·ana, Job odhai 1 pod 5-niko niode nikgen, poraiatjaengaha. Uni ja·mano Korneliusko nika, Warata odhai 10-o. Kornelius aro uni nok gimikan Isolna kengipa, aro ka·sake on·ronggipa, aro jring jring Isolo bi·ronggipa chinaba mo, Korneliusni noktangba, Warata odhai 10-o, somai dongjani gimin poraiatjaenga. Ia Korneliusara Isolna kendilgipa, bamdilgipa noktang ong·a, aro una sa·gre mikkang pa·aha, aro Jisu Kristoan jokatgipa Gitel ine uina gita, Pitorko rimbatemingna, Pitorchi aganprakaniko on·ataha, nokgimikko aro ma·hari ma·drang baritaba donga, uamang Korneliusni noktango tom·daksoeming jokataniko man·aha. Watata odhai 10-ko bon·e poraiode an·ching nikgen. Ia obostani gimin. Uni gimin, noktangni pagipan Isolna kendilgipa bamdilgipa ong·a. Aro iako uia, jensalo Paul aro Silasko patoko donengachim, uamangni git ring·e bi·engmitingo banggriahana, patok nok be·gruahana, chain-rang ge·engahana, ine an·ching nika. Uno jail-ko dongtinggipara, patoko donggipa koidirang katokjok, angkode angni boss-rang, angni kosako donggiparang sasti on·gnok, ine chanchieming, an·tangko su·e sina am·ahana, su·e sisao nambat, inemingna. Ino Paul agana, da·tak, da·tak, Paul aganatana. Chinga inon dongenga gimikan, inemingna. Uni ja·mano Gitelrang, anga jokatako man·na maiko dakna nanga, ine sing·ana. Ia jail-ko dongtinggipa pagipa saksara. Unon Paul manga aganahana, na·a Gitel Jisu Kristo bebe ra·bo, unon na·a aro nang·ni nokgimik jokgen. Ine aganaba mo? Ma·sirikgen kattako. Unon na·a aro nang·ni nokgimik jokatako man·gen. Ine agana Paul mangara. Nisode, na·a bebe ra·chengbo pagipa ong·e, inemingna. Iakosan dakna gita nangaia, bebe ra·na gitasa nangaia. Na·a Jisu Kristoko bebe ra·bo, Jisu Kristoko ra·chakbo, Kristona on·kangbo, unon na·a aro nang·ni nokgimik jini jik dedrang dongachim, ua gimikko man·chape Paul aganatenga. An·ching nika, uni noktangni pagipan, noktangniba skotong ong·a, noktangniba kamal ong·a, inemingna an·ching ma·sina gita nanggen. Gnigipao, noktangni pagipan noktangko aldumittanggipa ong·na nanga, iako ma·sibo. Mitam pagiparang noktangna simsakja, pagiparang noktangko alduna gita daito ra·na nangana ne. Uni gimin Matthew odhai 7 pod 7-oni nigenchim ong·ode nikgen, na·simang namgija ong·eba na·simangni dedrangna namnamarangko on·na uiode, mairong pile bate salgio donggipa Pa, ua bi·giparangna namnamarangko on·jagenma, inena. Salgio donggipa Pa on·gen, nani on·tona provide ka·gipa, aldumittanggipa ong·ana, salgio donggipa pagipara. Uandake an·ching pagipa sakantian, noktangni gimin aldumittanganiko dakna gita daito ra·gipa ong·na nangana. Mitam pagiparang til kal·e salgimik roaia, tas kal·e salgimik roaia, ripeng skarangming kerom kal·e roaia, noktangni gimin chanchija. Noktango merong dongja, na·kam dongja, kari dongja, bijak dongja, chanchiani dongja, noktangni gimin. An·tangni chanchia gita janggi tanga, an·tangni chanchia gita re·a, nokode pechal ong·enga, so·so jingjeng ong·enga, duk ong·enga, jik dede, chini si ra·oba ra·ja gita sangadi, ine ka·onangna a·bachengaha. Angni segiparang nike dakaia, mamungko noktangni gimin chanchiaba dongja, daito ra·aba dongja, merong dongja, indakgipa dongja, indakgipa neng·nikaniko ra·aba, mainaba ra·manjok inggipakara chanchiman·pilade basakobade, tangana bate sio nambat, inenggipa chanchianirangko jikgiparang chanchia, dedrangnan chanchia. Mitam pagiparang nokko galchipa. Uni gimin noktangko aldumittanggipa ong·na nangana ne, Sastrode. Uni gimin an·chingna Timotiniko niode nikgen, 1 Timoti odhai 5-niko anga poraiatna, tarak tarak an·ching niangna, 1 Timoti odhai 5, pod 8, tarake poraiatna ne. Indiba saoba an·tangnirangna, mongsongde an·tang nokni manderangna chanchisojaode, ua bebe ra·ako jechakaha, aro bebe ra·gijagipana bate namjabatana. 1 Timothy odhai 5 pod 8. Indiba saobana, je me·apaba ong·chinana, je pagipaba ong·chinana. Indiba saoba an·tangnirangna, mongsongde an·tangni nokni manderangna, ine aganenga. Chanchisojaode, ua bebe ra·ako jechakaha, aro bebe ra·gijagipana bate namjabatana nibo. Bebe ra·ako jechakgipa pagipa ong·ana, anga Kristian ong·jama, anga bebe ra·gipa pagipa ong·jama, ine aganaba dongana. Ua bebe ra·gijagipana baten namjabatgipa ong·ana. Noktangni gimin chanchisogijagipa pagipa ong·ode. English-ode provide ine sea. Noktangna provide ka·na jamangaha ong·ode, noktangna provide ka·na on·na gita nanganirangko nirokna jamangaha ong·ode, gualaha ong·ode, simsakjaha ong·ode, na·a dal·a papko ka·gipa gita ong·engana. Bebe ra·gijagipana bate namjabatana ne. Indine Sastro seaniko an·ching nikna gita man·gen. Unigimin, adimittanggipaba ong·na gita nanga. Hai gittamgipao, jiktangna ka·sana nangane. Jiktang, jiktang.